أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Tarekat Tua, Tambo Alam, Pangajian Tubuah. Ayang Karjiah, Ayang Sabitah, Ujud Am, Ujud Mua. Keempatnya satu tubuh. Ayang Karjiah berkata, "Ujud Am adalah nyawa aku, Ujud Mua adalah mata aku, Ayang Sabitah adalah batang tubuh diri aku. Maka malangkahlah aku tiga langkah, maka berdiri Ujud Am sendirinya. Hilang pandang ke alam, lenyap pandang ke diri, satukan pandang ke tauhid. Engkau pandanglah Ujud Dullah. Ujud Dullah itu hidup dipakai, mati ditumpang, gerak daripada Tuhan Yang Kuasa." Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.